เป็นศูนย์กลางนะคะโดยวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะคะที่จะร่วมบรรยายและสะท้อนมุมมองในการเสวนาวันนี้นะคะทั้งหมด4ท่านค่ะได้แก่ท่านแรกคุณธนาโพธิกำจรกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลประธานเจ้าหน้าที่บริหารกสิกรไลน์จำกัดท่านที่2ลอร์ดฟรานซิสมอร์ดอดีตรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีของสหราชอาณาจักรซึ่งมีบทบาทสำคัญในการผลักดันรัฐบาลดิจิทัลและ gov.uk Single Portal ของสหราชอาณาจักรให้สำเร็จค่ะท่านที่3คุณซิมซิกุดอดีตประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านดิจิทัล Chief Information Officer ของรัฐบาลเอสโตเนียผู้เชี่ยวชาญด้านการผลักดันการเปลี่ยนผ่านสู่รัฐบาลดิจิทัลและการวางนโยบายดิจิทัลของภาครัฐค่ะและคุณสรนันท์ชูฉัตรประธานเจ้าหน้าที่พัฒนาประสบการณ์บริษัทบูบิกกรุ๊ปจำกัดมหาชนผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบประสบการณ์และผลิตภัณฑ์ดิจิทัลค่ะและขออนุญาตส่งต่อให้คุณพิลาสินีเกติกจรที่ปรึกษาอาวุโสทำหน้าที่ดำเนินการเสวนาในวันนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะค่ะขอบพระคุณนะคะสวัสดีอีกรอบนะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณท่านผู้เป็นผู้เชี่ยวชาญทุกท่านมาเป็นวิทยากรในวันนี้นะคะขออนุญาตเป็น2ภาษานะคะเพราะว่าวันนี้เรามีทั้งผู้เชี่ยวชาญจากต่างชาติแล้วก็ในประเทศไทยด้วยพอดีไม่มีตัวคลิกเกอร์รบกวนช่วยเปลี่ยนหน้าจอให้นิดนึงค่ะไม่เปลี่ยนโอเคค่ะก็ก่อนหน้าที่เราจะฟังจากทางวิทยากรแต่ละท่านนะคะก็ขอปูพื้นนิดนึงก่อนว่าเรากำลังคุยกันเรื่องอะไรตัว Government Single Portal อย่างที่เรียนกันไปตอนแรกนี่ก็คือการที่จะเข้าถึงบริการต่างๆของทางภาครัฐในการรวมศูนย์เข้าไปที่เดียวแล้วสามารถได้บริการทุกๆอย่างนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวอย่างของ4ประเทศที่จริงๆเมื่อเช้านี้เรามีการคุยกันไปนิดหน่อยแล้วตัวแรกเนี่ยจะเป็นของทางเดนมาร์กตรงข้างบนซ้ายมือทางขวามือข้างบนเป็นของเอสโตเนียข้างล่างเป็นเกาหลีใต้แล้วก็ประเทศอังกฤษสิ่งหนึ่งที่ทั้ง4ประเทศเนี่ยเหมือนกันก็คือว่าเวลาเข้าไปถึงมันไม่ได้เป็นเหมือนของประเทศไทยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยพอไปถึงเนี่ยต้องเห็นก่อนเลยกรมปศุสัตว์กระทรวงนู้นกระทรวงนี้คือต้องทราบว่าเราต้องการที่จะไปที่ไหนเราค่อยไปหาบริการในนั้นเองแต่ของต่างประเทศเนี่ยที่เขาเริ่ม move on ไปแล้วเนี่ยคือเป็น user centric จริงๆก็คือพอเข้าไปเขาเน้นที่บริการประชาชนต้องการที่จะเข้าถึงบริการอะไรไม่ต้องสนใจว่าบริการนั้นๆเนี่ยให้บริการโดยหน่วยงานไหนนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสารตั้งต้นก่อนที่เราอยากจะใช้ในการพูดคุยกันในวันนี้นะคะอาจจะเริ่มจริงๆมีหัวข้อที่พูดคุยประมาณ 5-6 เรื่องแรกเนี่ยเดี๋ยวอาจจะขออนุญาตถามกับทางผู้เชี่ยวชาญกับทางประเทศอังกฤษก่อนว่าวิธีการที่เขาลอนให้เกิด gov.uk ขึ้นมาที่ตอนแรกพูดถึงเนี่ยทำยังไง So good morning Lord Francis Yes so would like to just check with you how maybe if you can share your experience how you actually found gov.uk And I believe that you did it in only 12 months. And given Thailand and UK, quite similar in terms of being so-called red tape, lots of process, lot of paperwork. How did you transform that and make it happen in 12 months? Okay, well, thank you very much. Great to be with you all. And I've got a couple of slides just to illustrate what we did and why we did it, and it's very relevant to what we're talking about here. So is that working? Can you hear me? Yes. No, good. Okay, to point at where? Okay. So this is what life was like for if you were a citizen in the UK. You were confronted with literally thousands of different government websites. And the first insight for us was, if you're a citizen, and actually if you're a business as well, you're not interested in which is the ministry, which agency you need to deal with.
for most people, it's just the government. And it's the government that you need to deal with. And people don't want to have to work out which part of government is the relevant part for them. And sometimes transactions actually require different parts of government to be engaged. And they want it to be as simple as it can be with the best commercial operators, because this is how people expect to live their lives these days. So that's what we started with. And we knew it had to be different. And that's what we created, a single government website, gov.uk, open source code, used by numerous other governments since, to be the basis for their single government portal. And every time a government uses it, and they enrich it, they enhance the code, which is a benefit to other governments who will subsequently come to it. And, you know, it's very simple, it's very plain, and yet a year after we launched gov.uk, it won a very prestigious design award, and it beat some very prominent high-profile structures, the Olympic torch, a very spectacular building in London, and what beat them both to win the prize was gov.uk. And it's not that it's spectacularly beautiful, or, you know, it's the aesthetic of it is fine, but it's not ornate in any way. It's just simple and easy to use because it was built around the needs of users. Now, why am I showing you this? This is what's known to landscape architects as a desire path. So what you've got is the designer, the person who designed this park, is expecting the users to walk around the circle. But the user just wants to get to the place as quickly as possible. They want to get from A to B as quickly as possible. So what do? They walk straight over, and they create what is called a desire path. And the message of this is you just have to think about the users all the time. And so the approach, the agile approach to digital development, start with discovery, find out what people need, what is actually needed to get done, and then build it around that. And then just this last one. We set up the Government Digital Service, which was really the first central digital operation of a government, I think of a major government pretty much anywhere. And in the office they occupied, to begin with, it overlooked what you can see through the hole in the window is the entrance to the local metro station. And what the people in GDS did, they blocked out that window with paper, and they cut that small hole so that when you're standing there by the window, all you can see is people going in and out of the metro station. And that all-important word, users. So the constant question people were asking all the way through, what is the user need? Because we know what happens. Governments tend to, and this is true of governments absolutely everywhere, governments are set up in particular ways with silos, different structures, which are really all a historical accident. They haven't been designed except for the convenience at that time of the government itself. And in government, we tend to expect that citizens and businesses who need to interact with government, we expect them to adapt themselves to how we're organized in government. And the critical thing about digital transformation, digital services, is not mostly about the technology. The technology is important, but it's not the most important thing.
The most important thing is the mindset, is the attitude that says, instead of thinking about how this works for us in government, you think from the outside in, how does this work for the user? And then relate it all back to the user. So that's central insight from what you've heard already this morning very eloquently, and it's what you'll hear a lot more about today. And how do you drive that through the whole of government, everyone who's dealing with digital services? But actually this ought to apply not just to digital services. It ought to apply to everything. Think about the user and the user holistically, not just about how we're organized. Thank you. Thank you so much. I think it sounds simple, but how did you even change mindset? Because it's something that has been ingrained, especially in the government way of working. So for them to shift to now think about the user, not how they work, how did you make it happen? GDS had a strong mandate, and with political backing. I was a senior minister, and so we set up a cabinet committee, which I co-chaired with the budget minister, and we put in place design standards, service standards, which were the whole of government was obliged to follow. We simply closed down nearly 2,000 different websites so that there was and is now only one way to access government services, that's gov.uk. So it's a single portal, not a common portal, it's a single portal. And then it's about leadership. It's about bringing people into government who have that mindset. It's finding the people inside government already who understand this and who are excited by creating services that people love. I was a politician. I was an elected politician for 27 years. And it's often said politics is a thankless occupation. You don't often get thanked. I can tell you, remarkably, having been the minister responsible for this digital transformation program for 5 years, a program that got the UK ranked by the United Nations best in the world for e-government in 2016, I have, and this is an unprecedented thing for politicians, I have members of the public still 10 years later who will say to me, oh, you're the minister who created gov.uk. I did this thing with the government recently. I could not believe how easy it was. And so for improving the lives of citizens, which is why we all go into public service, there are few things that can make more difference more quickly for the quality of people's lives than doing digital really well and putting the user at the center of it. And people get that. So the leadership was not just kind of preventing people in government doing it the wrong way, but it was also about inspiring them to want to do this in the way that would actually benefit people the most. And that has its own reward in itself. Thank you. And Seem, I guess Estonia has something similar. You also have a single portal. How did you actually convince all the government agencies to actually put the service up in that one single portal? Well, first of all, hello and lovely to be back here. So Estonian story is a bit mixed. The portal that exists is not fully single, and what has been really missing is some of the elements that Francis eloquently just explained about, for example, like a strong mandate to push everyone there. So in that context, the portal really has been more like a gateway to what legacy has been existed, and that's been like an ongoing transition over a longer time now to really make sure it becomes the portal in that sense. But
I really want to perhaps build on a few things here. I mean, the whole question is how do you change the mindset? And again, it's so much easier said than done. What has been a bit of my own experience from Estonia and now elsewhere is first of all, many people in government mean well. They want to do a good job. You want to do a good job. So in that sense, a lot of it comes down to really defining what good looks like. That's the service standard in the British case, for example, defining certain criteria that all services have to live up to. I mean, if you want the standard, just take his slides. He had a standard up there. Secondly, giving the tools to then build services that meet that standard. I mean, platform or portal, for example, is one of them, right? But tools also like toolkits, guidelines, I mean, you have it like that. And thirdly, a bit of training and help for that matter. Like, so, you know, you give people really a chance to build things well. Now, if that's not the case, that's where other mechanisms come in. I mean, we really learned a lot from the British example. I think the British service standard really is still global best practice, now copied by many others around the world. And we try to do the same, saying, look, this is now mandatory. So if you're not doing this voluntarily, basically it will become something you live up to. And we really speak about here is not really how you design a portal, how you design a process of government, how you design the service flow behind any transactions with the government, for example. So standard really became a stick, a measurement stick, to then hold others responsible against. And that's where a lot of, I think, other mechanisms come in. I think in the British case, you had the platform mandate. So literally, you could not publish a service, you could not be accessible for your users if you did not meet the standard, and no other sites were allowed anyway. So the platform pushed that. Some other countries like myself use budget. You don't get funded if you don't meet the standard. There are many ways of doing it. But I would really say start from the build-up for those who mean well and then bring in the sticks for the others. In your case, who designed the standard? So even in Estonia, as again relating from the British and otherwise, it's still sort of a central digital agency who does that as part of the mandate to really steer good services and good digital government across the whole government. That's central to things like DGA does. อันนี้อาจจะเรียนถามคุณธนานิดนึงนะคะว่าถ้าสวมหมวกอันนี้ถอดหมวกบอร์ดของ DGA แป๊บนึงเอาหมวกเอกชนเข้ามาใส่เพราะว่าเอกชนเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆ experience ทำได้ดีอย่างที่เมื่อเช้านี้คุณเอิร์ธพูดเรื่อง Line ทางภาครัฐเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ประสบการณ์ของการดีไซน์หรือนำ user centric design จากทางภาคเอกชนเนี่ยมาใช้ได้ยังไงบ้างโดยเฉพาะทำให้สามารถเข้าได้กับทุกกลุ่มจริงๆในการให้บริการของภาครัฐอะค่ะได้ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมภาษาไทยเนาะโอเค AM นะครับผมสับไปสับมาจริงๆ2ท่านเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังผมคิดว่ามีบางคำที่สำคัญมากที่อยากไปใช้ต่อโดยเฉพาะท่านที่2เมื่อกี้ที่พูดเรื่องขั้นตอนฮะว่าดู process ยังไงนะครับไม่ใช่ดูแค่บริการยังไงไม่ใช่ดูด้วยเทคโนโลยียังไงอีกหมวกหนึ่งที่ผมใส่นอกจาก DGA นะครับก็ทำงานอยู่การเงินแล้วกันนะฮะอยู่บริษัทกสิกรไลน์นะครับผมอยากเล่าเรื่องแบงค์ให้ฟังเรื่องหนึ่งแล้วกันแล้วก็เป็นเรื่องที่แตะถึงเรื่องการเข้าใจ process แล้วเข้าใจลูกค้าเพราะสุดท้ายสิ่งที่เราพยายามจะมาทำวันนี้เราไม่ได้ทำแพลตฟอร์มหรอกเราจะเอาบริการของสำนักงานเราต่างๆที่ให้ประชาชนใช้แต่ทำไงให้มันสะดวกขึ้นกว่าเดิมแน่นอนถ้าเราทำดิจิทัลมันเข้าถึงง่ายแต่ว่าจริงๆสำคัญคือในการออกแบบขั้นตอนของมันผมยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันทุกท่านในห้องนี้คงเคยสมัครเครดิตการ์ดนะครับผมสมัยหนึ่งผมทำงานคุณเอิร์ธอยู่พักหนึ่งอยู่ SCB อยู่หน่อยหนึ่งนะแต่ก่อนเครดิตการ์ดการสมัครก็ไปยื่นกระดาษใบสมัครแผ่นหนึ่งนะครับผมแล้วก็ไปขั้นตอนประเมินใบสมัครต่างๆไปส่งให้ทีมคัดกรองความเสี่ยงส่งต่อให้ทีมนู้นทีมนี้ประเมินรายได้นะครับผมสิ่งที่แบงค์ทำขึ้นมารอบแรกก็คือเฮ้ยเราทำให้สะดวกขึ้นโดยการใส่ไว้บนดิจิทัลคุณสามารถเข้ามากรอกเองแต่ไม่เคยไปดูขั้นตอนว่ามันสะดวกขึ้นหรือเปล่าถูกไหมโอเคอย่างน้อยก็ไม่ต้องเดินไปถึงสาขาอะไรแล้วก็มีขั้นตอนที่เข้าไปกรอกนะครับปัญหาที่เกิดมาโอเคกรอกออนไลน์ได้แต่อีแบงค์แกก็หายไปอีก 2-3 อาทิตย์
นะครับผมมันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็มีคนโทรเข้ามาถามเป็นอะไรยังไงบ้างขั้นตอนการสมัครถึงไหนแล้วโดยไม่ได้คิดมากสิ่งที่ทำคืออะไรอ๋อเราต้องมีการติดตาม tracking นะครับผมแล้วก็มีบอกแล้วตอนนี้ใบสมัครคุณอยู่ขั้นตอนไหนนะครับผมอีก1 อาทิตย์ว่าจะมีประเมินความเสี่ยงเสร็จแล้วจะบอกว่าอนุมัติไม่อนุมัติสิ่งที่ไม่ได้คิดคือว่ามันเป็นขั้นตอนที่ไม่สำคัญโดยหมดลูกค้าต้องการอะไรลูกค้าแค่ต้องการเครดิตการ์ดหรือไม่ก็ต้องการบอกไปเลยว่าคุณเปิดไม่ได้ถูกปฏิเสธใช่ไหมอะไรสิ่งหลายๆแบบวิศวะหลายๆคนบอกว่าเราชอบไปปรับปรุงขั้นตอนที่ไม่ควรจะมีอยู่ตรงนั้นและอยากจะกลับไปคิดแล้วแค่คำว่า consumer centric ลูกค้าต้องการอะไรอย่างเช่นในมุมแบงก์ตอนนั้นลูกค้าแค่ต้องการจะได้หรือไม่ได้เครดิตการ์ดงั้นสิ่งที่เราต้องปรับปรุงขั้นตอนคือว่าถ้าได้ให้มันได้ทันทีเลยได้ไหมไม่ได้ก็บอกเขาตอนนั้นเลยซึ่งก็เป็นอยู่ณวันนี้คืออะไรตัดขั้นตอนตรงนี้หมดเลยหาวิธีที่สามารถตอบเขาได้ทันทีนะฮะวันนี้ก็หลายๆแอปเข้าไปปุ๊บสมัครปุ๊บก็ได้เป็นออนไลน์การ์ดมาใช้ก่อนเลยไม่ต้องรอบัตรส่งถึงที่บ้านโดยนั่นคือเข้าใจถึงความแท้ทรูว่าผู้บริโภคต้องการบริการอะไรณตอนนั้นแล้วก็เลิกมองถึงว่าขั้นตอนภายในเรามีอะไรบ้างนะฮะอันนั้นคือจะเป็นการรีเอนจิเนียร์ของแท้ก็เลยอาจจะฝากเรากลับไปคิดอย่าไปนึกในมุมขั้นตอนที่มีอยู่วันนี้แล้วเราจะปรับให้มันเป็นดิจิทัลยังไงเราก็ถอยออกแล้วลดทั้งหมดบอกว่าลูกค้าต้องการทำสิ่งนี้เราดีไซน์ยังไงในโลกดิจิทัลให้มันเข้าถึงลูกค้าได้ง่ายขึ้นผมก็ถ้าตั้งหลักความคิดอย่างนั้นได้จะเป็นการสามารถดีไซน์บริการเราได้อย่างดีขึ้นจริงๆนะครับผมถ้าขอถามเสริมนิดนึงว่าตอนพอดีในที่ก่อนที่จะมาถึงวันนี้เนี่ยมีการจัดโฟกัสกลุ่มไปค่อนข้างหลายครั้งแล้วก็สิ่งหนึ่งที่จะได้ยินจากหลายหน่วยงานก็บอกว่าเราพวกกลุ่มเปราะบางของเราล่ะเราจะทำยังไงเพราะว่าคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายที่อาจจะว่าไม่ได้คุ้นเคยกับการใช้เทคโนโลยีขนาดนั้นหรือดิจิทัลหรือว่ากลุ่มคนพิการเวลาถ้าเกิดเราจะดีไซน์เนี่ยเราควรจะเอาใครเป็นตัวตั้งแล้วจะทำยังไงให้รู้สึกว่าคนอื่นๆก็สามารถใช้ได้ด้วยค่ะครับผมอันนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่ๆอันนึงที่คิดมาตลอดนะแต่จริงๆผมว่าไม่ต้องนึกลึกเกินไปสิ่งที่ผมหมายความอะไรจริงๆถ้าถอยไปในวงการธนาคารเนี่ยประมาณ 7-8 ปีที่แล้วเราก็กลัวโอ้โหใครจะกล้าเข้ามาใช้ในวันที่คนยังไม่ค่อยใช้ออนไลน์หรือโมบายแบงกิ้งนะครับผมแล้วก็ผ่านไปผ่านมาจริงๆพยายามทำให้ตอบโจทย์คน 90% อย่าไปคิดถึงตลอดเวลาคน 10% นะครับผมและคน 100% คุณจะทำให้การดีไซน์บริการของคุณมันไม่จบสักทีแน่นอนเดี๋ยวเราค่อยๆเก็บไปแต่อย่างสำคัญสุดจับ 90% แรกก่อนเนาะแล้ว 90% แรกพอทยอยเข้ามาเนี่ยก็เป็นลูกค้าหลักที่น่าจะเข้ามาใช้แล้ววันนี้ความโชคดีของเราอยู่ในประเทศที่ประชากรค่อนข้างเข้าถึงบริการดิจิทัลเยอะมากนะครับผมนะมือถือก็มีกันหมดมือถืออินเทอร์เน็ตบนมือถือก็เข้ากันถึงกันหมดแล้วเป็นประเทศที่ใช้โมบายแบงกิ้งเยอะที่สุดในโลกเลยนะครับผมงั้นก็คือว่าความเข้าใจเรื่องดิจิทัลอยู่ตรงนั้นละพอมีนะครับผมงั้นเราไม่ต้องถึงกับต้องฉีกออกไปสมัยก่อนยังนิดนึงนะฮะผมแบบทำบริการบนไลน์ผมก็นึกถึงเรื่องนี้ว่าแบบอยากไปสร้างวิธีการใหม่ๆเอาบริการไปในปุ่มที่เขาชินหรือวิธีที่เขาใช้ชินอย่างผมก็พยายามจะคุยผ่าน Messenger Chat เพราะว่าคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอายังเคยใช้กันตลอดเวลาคุยกับครอบครัวงั้นก็อย่าไปหาบริการที่แหวกใหม่มากเกินไปเอาเป็นภายในสิ่งที่เขาคุ้นเคยต่อหน้าต่อตาแต่ผมก็ยังไม่อยากหยุดและความคิดอยู่ประมาณนั้นเพราะเราจะมีอยู่ในช่วงโลกเปลี่ยน AI เดี๋ยวเราค่อยแตะทีหลังผมว่ามีอะไรเปลี่ยนไปเยอะแต่ว่าวันนี้คนไทยชินกับการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตใช้มือถือเนี่ยอย่าไปคิดเยอะเกินไปเอาให้แบบ 80-90% นะเข้าถึงได้นะที่เหลือมันจะค่อยๆสอนกันเองแล้วตามมาเองค่ะอันนี้ดีมากๆเลยไม่ต้องตอบโจทย์ 100% นะเอาส่วนใหญ่ให้ได้ก่อนนี่ขออนุญาต move on ไปอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับบทบาทของบุคลากรภาครัฐซึ่งคุณเอิร์ธได้พูดถึงไปแล้วนิดหน่อยตอนแรกว่าหลายๆคนวันนี้อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยการออกแบบพวกนี้เนี่ยมันไกลตัวฉันแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีส่วนร่วมมากๆอาจจะเรียนถามก่อนที่คุณเอิร์ธพูดไปว่าตอนนี้ satisfaction ของการใช้บริการของภาครัฐของเราอยู่ 35% ใช่ไหมคะของสิงคโปร์นี่คือ 99%อันนี้เนี่ยคิดว่าจริงๆแล้วจริงๆวันนี้พูดไป 2-3 เรื่องนะว่าของเรามันเป็นการไซโลมันมีการเชื่อมต่อกันถ้าจะให้ advice นิดนึงกับบ
บุคลากรภาครัฐซึ่งพี่ๆนั่งกันอยู่ในวันนี้นะคะคิดว่าเราจะต้องเอาตัว user centric design เนี่ยมาปรับใช้ในการทำงานได้ยังไงบ้างแล้วควรที่จะเริ่มจากตรงไหนโอ้โหคำถามยาวเหยียดเลยครับได้ครับก็คิดว่าอันแรกที่ต้องทำนะครับก็คือตอนเราจะออกแบบเพื่อประชาชนก็ต้องเลิกเป็นเจ้าหน้าที่รัฐสักแป๊บหนึ่งนะครับลองเป็นประชาชนดูนะครับเพราะว่าสนุกดีซึ่งจริงๆเราเป็นประชาชนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเอาหมวกอันนั้นวางไปก่อนนะครับไม่ต้องเอาเข้ามาในห้องลองคิดถึงเราเป็นแค่คนธรรมดาเนี่ยแหละครับแล้วก็อย่าทำอะไรที่เราไม่อยากทำทีนี้ผมมีลูกค้าภาครัฐเหมือนกันก็เป็นกรมหนึ่งในกระทรวงการคลังก็จริงก็หลายๆกรมนะครับแต่เรื่องนี้เล่าได้พอเสร็จแล้วก็เหมือนกันก็นโยบายจากท่านอธิบดีว่าเรามี10แผนงานหนึ่งในแผนงานนั้นคือเรื่องของ UX UI หรือ Customer Experience ทั้งหมดซึ่งผมก็เชื่อว่าวันแรกที่ท่านพูดแบบทีมงานงงกันหมดอะไรวะคือไม่เคยทำนะครับซึ่งไม่แปลกเนาะเราไม่เคยมีโจทย์อย่างนี้ได้เห็นบ่อยในภาครัฐสักเท่าไหร่สิ่งแรกที่ผมชวนผู้ไม่ถึงว่าคนที่เป็นเจ้าหน้าที่กรมนะครับต่างๆก็คือเราไปลงถนนกันเราไปเดินคุยกันเราไปคุยกับคนจริงๆนะครับเราเลิกทำงานในห้องกันไปสักพักหนึ่งเราเรียกว่า listening tour เราเดินทาง4 ภาคเลยนะครับเหนือกลางใต้ออกตกถ้าเดินทางไม่ได้ก็เชิญเขามาหรืออะไรอย่างนี้เป็นออนไลน์ได้หมดนะครับแต่เอาตัวเราไปอยู่ในสถานการณ์นั้นจริงๆไปอยู่ในประสบการณ์ลูกค้านั้นจริงๆอย่าออกแบบอยู่ในห้องแอร์บนโต๊ะประชุมมีไมค์เปิดปิดอย่างเงี้ยไม่มีใครประชาชนเขาเป็นอย่างนี้หรอกครับมีแต่พวกเราที่ใช้กันนะครับอันที่3ก็คือพอเราเริ่มลงพื้นที่แล้วครับก็อาจจะคล้ายๆที่คุณธนุธนาพูดก็คือให้คิดว่ามันเป็นไปได้ก่อนบางหลายๆอย่างมันอาจจะยังเป็นไปไม่ได้วันนี้เช่นติดในข้อกำหนดกฎหมายเนี่ยพวกเราเนี่ยเก่งมากเรื่องการทักว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีกฎหมายอันนั้นค้ำอยู่มีประกาศเรื่องนี้ดักคอไว้นะครับแต่นั่นคือลีดเดอร์ป่ะครับที่เราต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงถ้าเราอยากจะเป็น follower ต่อไปก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเรามองว่าเรื่องนี้มันจะช่วยคนได้อีกเป็นล้านๆคนเลยช่วยคนไทยได้อีกแบบมหาศาลการแก้กฎหมายหรือข้อกำหนดต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มันจะต้องเกิดตามมาอยู่แล้วแต่ถ้าเรา believe ในเรื่องการสร้างประสบการณ์ของลูกค้านะครับจากที่ผมดูมาเนาะก็มีกฎหมายหลายๆข้อได้แก้ไปเรียบร้อยแล้วทำไมต้องเซ็น100 หน้าอย่างเงี้ยก็เหลือเซ็นอันเดียวมันไม่ใช่เรื่องแปลกหรือตอนที่ทำงานกับคุณธนาที่ธนาคารเรื่องสมุดแบงค์สมุดสเตทเมนต์นะครับทำไมหายต้องไปแจ้งความเคยทำพาสบุ๊กหายไหมฮะแล้วเราไปแจ้งความทำไมครับก็ไม่รู้เหมือนกันซึ่งก็คือมันไม่มีความจำเป็นต้องไปแจ้งความนะตำรวจก็บอกไม่รู้เหมือนกันก็เห็นมาแจ้งกันอยู่อย่างนั้นน่ะนึกว่าเป็นกฎหมายไม่ใช่กฎหมายนะครับเป็นความคุ้นเคยซึ่งก็จะทำให้เห็นว่าถ้าเราเข้าใจจริงๆแล้วเราไปเป็นประชาชนธรรมดาแล้วนะครับเราลองทำอะไรที่ไม่ต้องคิดเรื่องกฎหมายเป็นอย่างแรกบ้างนะครับถ้ามันดีจริงเนี่ยผมว่าเดี๋ยวมันผลักดันกันได้แต่หลายๆท่านก็อาจจะบอกว่าถ้าแหวกเกินไปเดี๋ยวโดนนายด่าเขาทำกันมาแบบนี้อยู่แล้วก็ต้องทำกันต่อไปอาจจะมีตรงนี้ด้วยSim, I believe that in Estonia you also drove quite a bit of adoption through pushing and changing the role of the government officials as well. Maybe you can elaborate a little bit more. Yes, for a long time that was our failure story until it became finally a bit of a success. But I think this is really the key question down the line. And if we talk about the mindset change, I mean, there really needs to be this group of people whose mindset we're talking about. And well, what we really came down to is that when we also observe private sector practices, behind all the things we use is a product manager. Somebody who wakes up in the morning and constantly, daily cares about what's the user experience of this process, of this product. Is it a bank, bank service? Is it a telco service? Whatever like that, right? It's the same thing we need in government. Behind every public service, somebody has to be responsible. Wake up in the morning, care about how do I improve this experience now, right? Without that, what we had before in Estonia was basically if you went to an agency and said, okay, so you're running this
tax declaration or you're running this registration of address, who's responsible? Well, our agency. What does that mean? What's an agency? Who's responsible, right? Who really calls the shots in a sense of how to improve this or simplify this or you know, who's accountable really? So until we pin down really sort of service manager, service ownership like that, until then change is hard to come by. If we do appoint people responsible, then we have a chance, like we talked before, to you know work with them, you know, give them tools, training, so forth, or incentivize them through other measures, be it budget or performance reviews, tie their KPIs to this in terms of how their performance is evaluated. But somebody needs to be there behind every service, a person. What about in the UK? Well, interesting to hear the reflections on regulations, and my insight on that is people make assumptions. They easily make assumptions about what the regulations say. I was constantly, as a minister, being told, "Oh, the law doesn't allow you to do that," and my constant response was, "Show me where it says that. Show me the law where it says that." And 9 times out of 10, the law didn't say that. And it was just, sometimes I was being deliberately misled, but actually most of the times people just made an assumption. And, you know, there are 4 reasons why transformation programs don't succeed. We know about political pushback, that can happen, and we're all familiar with that. We know about kind of vested interest resistance, and there's always some of that. And we know about inertia, the sheer inertia that exists in most big organizations. But the bit that we often leave out of it is the lack of technical capability, the ability to work out what the answer is, and that's why kind of building the capability through training, through development is so absolutely crucially important. But you know, I have lots of children. They're all grown up. 5 of them. 2 of them work in this area. One's a product owner in a software company in the whole field of betting. He'd never written a line of code in his life, but he's the one who is, as Sim describes, he's the one who's responsible for making sure that the application, as it is written and designed, is actually going to work for the user, because he's the one who knows who the users are and deals with them on a daily basis. I have a daughter who's a user experience designer, and so she, in a completely different sector, she's working every day on what is the experience. In fact, completely randomly, she works for a travel company, and completely randomly, my own firm found themselves being a client of her company. And so my daughter then was interviewing the 2 people in my company who organized travel in order to get their user experience, direct user experience. And there is no substitute for that, of talking to users. So the discovery process, before anyone starts to write a specification of what this thing should look like, actually doing proper discovery very effectively, and then constant testing on a continuous basis with real live users. And without that, it doesn't work. And you get locked into, and often politicians will have come up with a policy and say, well, create the technology, create the IT solution which will enable this policy to put into action. But if the policy has been developed without someone thinking about how it's going to be implemented and how it's going to affect citizens directly, then it won't work. And so constant testing with users, constant exposure to the actual user experience is completely indispensable. And it's a good way for people to become better public servants as well, because it is citizens, we are all in public service
in order to serve. And I think your point about this is citizen service, isn't just public service, is a good way to think about it. Thank you. In terms of accountability, I think we see the issues that you mentioned, that most of the time people actually say the law or regulation don't allow them to do. And also there's sometimes either conflicting accountability, as in they all believe that they are in charge of that, or some topics, no one wants to be in charge of that at all. So for the gov.uk, how did you actually move people from all those fragmented services that you show in the first page to be the real centralized and have one accountability together? Well, I mean, it wasn't overnight. I mean, it took a bit of time, and part of it was, as we were discussing, it's finding allies. It's finding that build your coalition of the willing. Who are the people who want to do it? So when we first set up gov.uk, people kept saying, "But Francis, this doesn't seem to be finished. When's it going to be finished?" And the answer is never. This is always going to be a work in progress. This is always going to be iterated. The old days where you would go out and commission a whole kind of platform or service from a single provider, and then you'd have a finished product which would almost certainly be out of date by the time you take delivery of it. It's never going to be finished. And so when we launched it to begin with, it was quite rudimentary, it's quite simple. And then we found we gradually migrated content over. But there were some ministries that were very resistant. There was one that was the minister in charge of the ministry was having meetings just about how do we stop Francis Moore getting his way. But we won. And you have to be persistent, you have to persuade, and at the end of it, you have to, which is why the mandate is so important, you have to have a mandate that says, on the 2nd of June, your website is going to be closed down. We are going to close it down. And without that mandate, and budget is crucially important, we had real-time spend controls where we would be able to say, if any spend above a certain not very high level, even if it was in a ministry's budget or an agency's budget, they would still have to get my consent to go ahead with the project. And if it wasn't the right project, we would stop them doing it and then help them to do it the right way. Right. And Sim, for you as the CIO at the time, how did you actually drive the impact? Because you mentioned that Estonia actually, the cost saving from digital government is actually about 2% of your GDP. That is massive. How did you actually drive the accountability and impact to make it happen like that? Well, first of all, 2% is even, I guess, just digital signatures alone across the country. I mean, we've never really have been able to come up with a full number like that. It's beyond that. And I think what really has been shown again and again, it's not that the end users save time and money, it's actually also the back end of government becomes more efficient if the user experience is better. I mean, simplest example, again, I see this multiplied in different countries, you get less call center need. Simple as that, right? But I really want to come back to what Francis was talking about, the example of UK and I mean, how to really push these things. How did we manage to, in Estonia, to push that every service would have an owner behind? How can you push a platform to be adopted? It's the governance mechanisms. I mean, the budgets, the mandates, these are exactly the sort of governance mechanisms. You know, I can now give a teaser that we'll talk Wednesday about, but that's what it comes down to. Governance makes the difference between who makes it happen and not. When you say governance, means there should be one single agency or department that drives that, or how does it work? Well, governance means exactly, is the leadership in place, right? Both political level as well as sort of at the level of agencies. Some agency has to drive the show.
do they build it all necessarily themselves? I mean, in terms of, let's say, is there still room for other agencies? Sure, because no one entity can be the owner of all services, right? Right. But they can obviously build the platforms for that, and help with the technical side of that. So it's the roles and responsibilities, right? It's the policy that pushes things through. Like Francis said, I mean, COVID that UK went through because that was a mandate saying, hey, we'll close everything else down. It's the carrots and sticks, how you make it happen, the budget mechanisms we've been talking about. Governance is also about how do you align, how do you bring, what formats do you use to bring them together? Like a committee has been tried to be, worked in Thailand here. So governance is like a range, like this set of these sort of tools you can use to have alignment and leadership in place and adoption following that. Do you have something to add? Well, only to add that having a strong central digital leadership is essential, with strong political cover is absolutely essential. Partly because if all of the capability is divided up in the silos, in the individual ministries and agencies, the capability is scattered and dispersed, and you want the team who are leading the digital transformation program for the whole government. You need this to be the best team around, and you're not going to get the best team in if you're trying to replicate it in every single part of government. It's simply not going to happen. So having one place where you have high-end capability with the leadership, and the leader has to be someone who can exercise leadership but also has technical credibility and authority, is crucial. And then the heads of digital in the individual silos, in the individual ministries and agencies, have to have a reporting line, as well as their reporting line upwards within the vertical. They have to have a horizontal reporting line to the head of digital in the central entity. And that's how you start to make it work. Governments aren't used to that way of working, but it's very common. Matrix management is very common in even not very complex businesses, and it's perfectly possible to make it work. But that's how having a strong governance and strong expectations of how people will operate is so important. But what Francis is explaining in a way, I mean, can be said this way. I mean, digital or old-fashioned IT used to be like a support function. Yeah. What you're describing is at the center of strategic intent for the government. Yeah. Yeah. And that's really the change on a political level. Yeah. Right. That's a very good way of putting it. That this is, we always say, digital is not mostly about the technology. It's mostly about mindset, culture, business models, but it is about thinking about the service, whatever you do, thinking about it from the point of view of the citizen, of the user. And once you start to think like that, then that soaks into everything the government does. And that can be transformational in terms of how government is seen, in terms of building trust. Most countries, and we see this in Europe, we see it in lots of places, there's a loss of trust between the public and government, and having services that are very clearly designed to be easy for citizens to use and where it's very open and very transparent. That's a way of rebuilding that all-important trust between citizens and government. ขออนุญาตเปลี่ยนเป็น AM อีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ท่านวิทยากรนี่พูดถึงการที่จะดีไซน์เซอร์วิสโดยที่นึกถึงตัวผู้ใช้มาหลายรอบแล้วสิ่งที่สำคัญมากๆในการที่จะเอาตัวความรู้ความเข้าใจของทางประชาชนเข้ามาใช้ในการดีไซน์เซอร์วิสนี่ก็คือเรื่องข้อมูล
ต้องยอมรับว่าจริงๆตอนนี้ภาครัฐอาจจะยังใช้ข้อมูลของเราได้ไม่ดีเท่าที่ควรนี้อาจจะขออนุญาตถามคุณธนาว่าถ้าจะให้ทางภาครัฐเนี่ยเรียนรู้จากทางภาคเอกชนในการนำข้อมูลของผู้ใช้งานมาดีไซน์มาออกแบบเซอร์วิสเนี่ยควรที่จะเริ่มต้นยังไงควรที่จะเริ่มในการที่จะแชร์ข้อมูลกันยังไงทำยังไงให้คนรู้สึกว่าข้อมูลของเขาปลอดภัยด้วยค่ะผมขอทีละสเต็ปแล้วกันนะครับผมอาจจะไม่ได้มองไปไกลผมอาจจะอย่างแรกที่คุณเนิร์ดได้เล่าให้ฟังเนี่ยเอาข้อมูลความเข้าใจของผู้บริโภคของพวกเราให้ได้ก่อนนะฮะผมเคยหลายครั้งแล้วที่ว่าถึงแม้ทำการเงินนะครับผมแล้วชีวิตของผู้บริโภคอาจจะไม่ได้อยู่การเงินตลอดเวลาเราเข้าไปขออยู่กับเขาทั้งวันเลยนะครับผมเพื่อแค่เข้าใจเขาในโมเมนต์ต่างๆว่าเอ้ยทำไมเขาถึงต้องการใช้การเงินส่วนมากก็คือเดินตามเบลอๆไปเรื่อยในช่วงที่เขาใช้ชีวิตเขาแต่ว่าพอถึงจุดที่เขาอาจจะต้องใช้การเงินเพื่อเข้าใจเหตุผลแรงจูงใจแล้วว่าในโมเมนต์ต่างๆเนี่ยอะไรคือสิ่งสำคัญของผู้บริโภคแล้วไม่ได้บอกว่าต้องจับทุกคนนะนี่แค่ฝากนิดนึงกลุ่มผู้บริโภคผมบอกว่าแบบ 80-90% นะจริงๆมันก็จะมีอยู่ไม่กี่กลุ่มเราพยายามจับเข้าใจนิดนึงไม่ต้องเข้าใจทุกคนอย่างตอนอยู่ธนาคารเองเราก็จะมักมีอยู่แบบ3กลุ่มก็พอที่เราเรียกคำว่า persona นะ3กลุ่มที่จะใช้ตลอดเวลาคือเด็กเพิ่งจบไงทำงานออฟฟิศนะครับผมมีรถ1คันเราก็จะประมาณมาที่มันเหมือนหน้าตาคล้ายๆกันคนทำงานกลางวัยที่มีครอบครัวแล้วอยู่คอนโดกับคนเปิดร้านอยู่ที่ตลาดนะครับผมอย่างเงี้ยก็แบบ3กลุ่มเนี่ยโหมันกินเลยได้ 70-80% แล้วไปเข้าใจเขาลึกซึ้งเราจะได้เข้าใจในหน้าตาต่างๆและแรงจูงใจต่างๆนั้นแค่เข้าใจในผู้บริโภคแต่จริงๆกลับมาเรื่องข้อมูลแน่นอนวันนี้เป็นโลกของข้อมูลแต่ผมไม่ได้อยากพูดให้มันเป็นเรื่องซับซ้อนมากผมบอกว่าอย่างแรกแค่พวกเราเก็บข้อมูลแล้วเราอยู่ภาครัฐกันเก็บให้มันถูกต้องมันมีกฎหมายเรื่อง PDPA อยู่แล้วแล้วก็มีเรื่องคอนเซนต์กับลูกค้าถูกแต่แค่เก็บเป็นดิจิทัลเป็นต้นก่อนนะครับผมอย่าให้เป็นกระดาษเพราะเป็นกระดาษมันเอามาใช้ยากนิดหนึ่งนะครับผมขอให้เก็บข้อมูลพวกนี้อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับการบริการลูกค้าข้อมูลลูกค้าพฤติกรรมของลูกค้าตรงนั้นเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวมันเอามาใช้เข้าใจลูกค้าได้เยอะโดยไม่ได้ต้องเข้าใจมันมากผมแค่บอกว่าขอให้เก็บไว้ก่อนเพราะว่ายกตัวอย่างสุดท้ายแล้วผมว่ามันมีเทคโนโลยีไม่ใช่ใหม่ๆแล้วกันในช่วงนี้มันเอามาทำความเข้าใจลูกค้าได้เยอะผมทำงานอยู่กสิกรไลน์เนี่ยเราใช้ข้อมูลบนไลน์ที่ไม่ได้ไปดูว่าพวกคุณทั้งหลายคุยอะไรกันนะครับผมวันนั้นเรามองไม่เห็นนะมันเป็น end-to-end encryption แต่เราดึงข้อมูลต่างๆในพฤติกรรมการคุยการแชทแล้วมันก็ทำความเข้าใจกับผู้บริโภคได้เยอะโดยไม่ได้ต้องตั้งคำถามนะแค่แบบอาจจะต้องตั้งนิดนึงว่าแบบเราอยากเรียนรู้ไหนผมอาจจะบอกว่าเรียนรู้เรื่องความเสี่ยงของลูกค้านะผมจะได้เลือกถูกว่าลูกค้าคนไหนมีความเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำแล้วเครื่องมันก็สามารถประมวลผลในข้อมูลต่างๆที่เราอาจจะไม่รู้มันเชื่อมโยงกันนะครับผมแต่อย่างแรกที่สำคัญที่สุดก็คือเก็บข้อมูลไว้เยอะๆเพราะในธุรกิจไม่ใช่ในบริการต่างๆของเราเนี่ยเดี๋ยวเราสามารถตั้งคำถามให้เราเดี๋ยวเครื่องมันก็สามารถตอบได้เองจากข้อมูลที่หลากหลายว่าลูกค้าคนนี้ช่วงนี้ต้องการอะไรต้องการบริการอะไรบ้างเลยผมบอกว่าเรื่องเข้าใจกลุ่มลูกค้าก่อนเก็บข้อมูลให้เยอะแล้วเดี๋ยวเทคโนโลยีมันพาเราไปเองเราไม่ต้องไปสนใจและนึกถึงฝั่งเทคโนโลยีเยอะเกินไปผมคิดว่าตรงนั้นมันมาแน่ๆอยู่แล้วในการสามารถช่วยให้เราเข้าใจลูกค้าได้ลึกซึ้งขึ้นอันนี้อาจจะถามเสริมนิดนึงไปทางคุณเอิร์ธนะคะว่าจริงๆภาครัฐเนี่ยต้องเรียกว่าข้อมูลเยอะมากอยู่แล้วพอสมควรแต่ทำยังไงให้เขาใส่หมวกนักออกแบบนิดนึงทำยังไงให้เขาเอาข้อมูลที่มีอยู่มากมายเนี่ยมาทำให้มัน personalize ได้จริงๆเพราะเราบอกว่าเราต้องการจะเป็น data driven personalization เข้ามาไม่ต้องไปหาแล้วว่าหน่วยงานการประปาการปศุสัตว์อะไรก็ตามเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันตอบโจทย์เอาข้อมูลตรงนี้มาออกแบบ service ให้มันตอบโจทย์ persona ต่างๆได้จริงๆก็ผมว่าเรื่องในโลกมี2อย่างคือเรื่องทำได้กับทำไม่ได้นะครับ เท่าที่จะเลือกทำอะไรนะเพื่อให้มันฮึกเหิมเนาะเราอาจจะเลือกเรื่องที่ทำได้และมี Impact สูงคือถ้าเราไปทำเรื่องทำได้แต่ไม่มีคนใช้เลยแบบมันเชื่อมได้แต่ว่าทั้งปีจบมามี User ใช้กดปุ่มนี้ไป15 คนอย่างเงี้ยก็อาจจะวางไว้ก่อนแต่ผมจะแนะนำว่าลองหาเรื่องที่มันแบบ
ทำแล้วได้ Impact ใหญ่ๆทำทีเดียวแล้วมันมีเอฟเฟกต์กับประชาชนทั้งหมดและเป็นเรื่องที่ทำได้อันนี้ครับเป็นเรื่องที่น่าทำก่อนอันที่สองก็คือมันก็ต้องตั้งคำถามนะว่าไอ้ข้อมูลที่มีจริงๆแล้วมันใช้ได้จริงหรือเปล่าก็เหมือนบางทีบ้านเราเก่าแล้วใช่ไหมมันซ่อมมาจนโอ้โหยุ่ยแล้วก็บางทีรีโนเวทอีกทีก็ไม่ไหวแล้วทำใหม่ก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกนะครับการเริ่มใหม่จัดใหม่ทำให้มันดีก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นผมว่ามันก็เหมือนกับบ้านเราเป็นบ้านแบบมีสมบัติมีของมี intellectual มี intelligence ที่ดีมี wisdom ที่ดีอยู่แต่ว่าคำถามคือมันเป็น wisdom ที่มันพาเราไปในอนาคตหรือเปล่าคือต้องบอกวันนี้เราทำเทคหรือว่าทำ product อะไรขึ้นมานะครับให้นึกเสมอเลยว่ามันล้าหลังแล้วเพราะกว่ามันจะเสร็จเนี่ยอาจจะทุก6 เดือนหรือปีหนึ่งใช่ไหมครับปีที่แล้วเรายังไม่เล่นกับ Chat GPT เลยเรายังไม่คุยกับ AI เลยใช่ไหมปีนี้คือทุกคนแบบเหมือนมี Chat GPT เป็นผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นให้ตระหนักไว้เสมอว่าของที่เรามีก็เก่าแล้วนะเวลาพัฒนาซัดไปอีก6 เดือนอีก1 ปีออกมานี่คือเก่าโคตรต้องบอกอย่างนี้ดังนั้นเนี่ยนอกจากทำได้แล้วเรายังต้องมีความกล้าอีกสักนิดนึงที่กล้าฝันไปไกลอีกสักหน่อยนึงลองเป็นโดเรมอนกันสักวันหนึ่งครับนั่งไอ้ไทม์แมชชีนไปอีกสักปี2 ปีเพราะถ้าเราไม่สามารถมีความสามารถในการมองอนาคตได้สักหน่อยนึงเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าสิ่งที่เรามีมันทำให้เราไปถึงจุดนั้นได้หรือเปล่าแต่ถ้าจุดนั้นเป็นจุดที่ทั้งประชาชนก็ต้องการนะครับโลกก็ไปทางนั้นคำถามอยู่ที่เราแล้วว่าแล้วเราต้องทำอะไรอีกต้องไปหาอะไรอีกเพื่อให้เราทำเรื่องนั้นให้ได้นะครับก็คงประมาณนี้ครับงั้นขอทิ้งท้ายสำหรับคำถามที่ก่อนที่จะเปิดให้ทั้งฟลอร์นะคะอันนี้อาจจะถามทุกท่านบนนี้ละกันว่าถ้าจะนั่งทำแมชชีนขอเริ่มจากคุณเอิร์ธเลยก็ได้ค่ะจะได้ต่อไปเป็นโดเรมอนไปอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยคิดว่าอนาคตของรัฐบาลดิจิทัลเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างและอะไรที่จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นโอเคงั้นผมขอใช้สิทธิ์สวมหมวกเป็นประชาชนเจนซีดีกว่าแปลกๆดีเนาะวัยรุ่นเจนซีที่กำลังจะเป็นประชากรกลุ่มสำคัญในอนาคตของเรานะครับเด็ก1 ปีเนี่ยมันจะมีประมาณ 300,000 คนเนาะเด็กเกิดปีหนึ่ง300,000 คนเราเริ่มมีบัตรประชาชนต้อง15ป่ะครับใบครับ10อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกันคือ identity ของเด็กตั้งแต่เนี่ย10 ขวบเป็นต้นมาก็คือเด็ก Gen Z เนี่ยนะครับถึงสัก20 กว่าเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นเรื่องสำคัญเลยสำหรับฟิวเจอร์ของประเทศเรานะครับเพราะว่า1เนี่ย Digital Identity หรือ Data ต่างๆของเด็กพวกนี้ไม่เหมือนรุ่นเราแล้วเนาะรุ่นเรานี่เป็นเล่นอะไรนะ Facebook ใช่ไหมเด็กนี่เขาเล่นอะไรดีฮะ TikTok IG อะไรใช่ไหมคือมันเปลี่ยนวิถีไปแล้วเราก็ไม่ได้เข้าใจนะแบบเราอาจจะเป็นผู้เสพ TikTok ที่ดีแต่เราก็ทำคอนเทนต์แบบนั้นไม่ได้ใช่ไหมเพราะเด็ก Gen Z ก็จะเป็นจุดที่น่าสนใจที่พวกเราต้องกลับมามองแล้วว่าเราจะ govern เขาหรือจะบริการเขาหรือจะสร้างประสบการณ์ให้เขาอย่างไรเพราะต้อง to be fair ครับเราคนละเจนกับเขามากๆเจนเรานี่แบบเท่เดินสยามสแควร์แบบใส่ยีนโค้งๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้โชว์สะดือกันหมดเลยผมก็ไม่เข้าใจแต่ว่าเราต้องรีบไปเข้าใจคนพวกนี้แล้วดีไซน์ประสบการณ์สำหรับเด็กกลุ่มนี้ซึ่งผมอาจจะบอกว่าอาจจะเป็นกลุ่มเปราะบางที่เราไม่เคยนิยามนะครับแต่ก่อนคนเปราะบางคือแก่พิการอย่างเงี้ยแต่เด็กเนี่ยครับคือเปราะบางจริงๆเพราะว่าถ้าเรากลุ่มเขาไม่ดีเนี่ยเป็นกลุ่มน้อยของเรามันก็จะเป็นกลุ่มใหญ่แล้วเขาก็ไปเมืองนอกเขาก็ไม่เสียภาษีให้บ้านเราก็จบแต่ถ้าเราก็คือถ้าเราลืมเขาไปครับเพราะเราไม่เข้าใจเขาในวันนี้เนี่ยผมว่าอันตรายก็เลยคิดว่าถ้าสรุปว่าถ้านั่งทำแมชชีนไปผมว่าพวกเราควรไปเข้าใจวัยรุ่น10 ขวบ15 ขวบ18 ขวบตอนนี้แล้วเริ่มดีไซน์การบริการที่เหมาะกับเจนใหม่ๆขึ้นมาเพื่อรองรับการเติบโตของกลุ่มนี้ในอนาคตครับค่ะขอบคุณมากค่ะSim, maybe over to you first. What do you think would be the key to success for the next 10 years, especially if you put on the government hat? For almost all governments, including ours, still as well back home,
the key to success is still the same things we've been talking about here, applying them systematically, thoroughly throughout the whole government. There's still so much to be done that actually, well, even what we talk about here, the user-centric approach would really become the mindset, the business as usual throughout all entities behind every service. And I mean, in that sense, I don't want to dream about next technology. It's the basics we got to master fully and thoroughly. Then sort of great future unlocks in a way. The other way to answer is that, look, if we look at some of the front runners of this world, I always like to say the future is what you build it to be. So what the front runners are doing, that perhaps is the future emerging in a way. And I mean, we clearly see two directions in my view. First of all, whatever way you want to call it, but the whole approach is exactly get out of the way. Make services seamless or effortless or whatever buzzword you want to use, but essentially, just like you were saying, let's just get things done for the user, right? And as much as possible, unless user wants something different, right? Wants to engage with the government. We've had a bit of that experience in Estonia. We could talk longer, but fundamentally, we've also sometimes stayed away from going full, let's say, invisible in the back end because the users have preferred to have it this way. For example, an expecting mother wants quite a lot to be involved in the service offering, as we found out, but that was the user need. So the one thing, basically making the bureaucracy of government happen invisibly unless there's a need or actual want for that. Secondly, I mean, I slightly go to technology now, but I mean, artificial intelligence is coming in, and in the sense of what will user-centric government be like, it will, in my view, inevitably be something that our virtual assistants deliver for us. Agents are coming and so forth, basically that, look, your Siri, your Google Assistant, your Thai government assistant, whatever, that's the way you get things done. In your language, proactively, so forth, but that's the mode of that. But still, I say, it won't happen unless designs are applied properly. Yeah, and Lord Francis, maybe 1 minute in terms of how to conclude. You talked about mindset quite a lot. So what should be the mindset that the civil servants should have to deliver this service successfully and sustainably? I think it is just put themselves in the place of users. Think of yourself as a user. How would I want to deal with this? And everything flows from that. And I think Sim is right that there's going to be lots of unexpected ways in which this is all going to develop over the next 10 years, ways that no one's even begun to think about. AI is going to do lots of things, but it's not going to do everything, and no one really knows what it will be able to do. I mean, we're at such an early stage of this, but whatever the technology is that is available, and there will be great strides that are going to be taken, but without approaching this with the right mindset, the right outlook, the right attitude that says, I am here to provide a service for citizens. How is this going to affect the citizen? Talking to citizens, talking to real users all the time. None of this will succeed. But it's very exciting. Right. งั้นคุณธนาอาจจะสุดท้ายแล้วคิดว่าเทคโนโลยีอย่าง AI ทุกคนพูดถึง AI แต่ AI หรือเทคโนโลยีอื่นๆเนี่ยมันจะมีบทบาทในการที่จะเข้ามาช่วยในการที่จะทำให้เป็น user centric ได้มากน้อยแค่ไหนคะสั้นๆผมว่าทุกท่านพูดเรื่องสำคัญไปหมดแล้วคงไม่ต้องซ้ำนะฮะแล้วก็พูดได้ว่าเปิดมา10 ปีผมกลัวว่า10 ปีจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากที่เราคงจะคิดไม่ออกมองไม่เห็นกับคลื่นใหม่ที่น่าจะเปลี่ยนสังคมและโลกของเราอย่างสนิทก็เลยมันเป็นหัวใจหลักอยู่แล้วผมก็เลยกลับมาว่ามันไม่ต้องห่วงว่ามันจะเข้ามาเฟกเอาแบบมันเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าถึงประชาชนมันจะคงสะดวกแบบที่ว่ามันทำแทนได้ทุกอย่างแต่กลับมาที่กลัวไปเจอจุดนั้นน่ะตัวพวกเราเองที่อยู่ในห้องนี้ทุกคนน่ะผมขอฝากความวิชาตัวเบาแล้วกันคล่องตัวคล่องแคล่ว
เพราะเราไม่ได้เสียเปรียบอะไรรอบนี้แล้วมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับทุกๆคนมันไม่ใช่เรื่องที่มีใครรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้วเรื่องเทคโนโลยี AI เราเริ่มไปพร้อมๆกันขอให้แค่เราสามารถพร้อมเปลี่ยนไปกับลมที่กำลังพัดมาคลื่นที่กำลังจะกระโหมมาขอให้เปิดหูเปิดตานะครับเราเข้าใจฟังผู้บริโภคฟังประชาชนแต่เราเองก็คล่องแคล่วและเข้าใจไปกับมันผมว่าขี่คลื่นเรื่องนี้ไปด้วยกันนะจริงๆจะเป็นโลกที่ค่อนข้างสะดวกมากขึ้นอย่างมากมายแน่นอนค่ะขอบคุณมากค่ะก็ถ้าเกิดว่าฟังมาทั้งหมดเนี่ยจะมีหัวใจหลักอยู่ประมาณ5เรื่องอย่างแรกก็คือเปิดใจพร้อมเรื่อง mindset จะต้องพร้อมที่จะเปลี่ยนแล้วก็ไปกับคลื่นลูกใหม่ตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ process ถึงเราต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงด้วยมี accountability เรื่อง mandate แล้วก็สุดท้ายก็คือต้องทำความเข้าใจกับทางผู้ใช้ให้ได้อย่างท่องแท้แล้วก็ตอบโจทย์ไม่จำเป็นต้องตอบทุก 100% แต่หา persona ที่หลักๆของผู้ใช้งานของแต่ละบริการให้ได้แล้วก็โฟกัสตรงนั้นแล้วก็ผลักดันต่อไปเรามีเวลาอีกสักประมาณ 1-2 นาทีไม่ทราบว่ามีท่านไหนมีคำถามที่จะสอบถามทางวิทยากรไหมคะค่ะเชิญค่ะครับอยากจะทราบแนวความคิดว่าเราจะปรับบาลานซ์ยังไงระหว่างว่าความปลอดภัยของระบบครับกับความสะดวกสบายของผู้ใช้ครับอย่างเช่นยิ่งเรามีความปลอดภัยเยอะเนี่ยข้อมูลที่ผู้ใช้ต้องกรอกก็ยิ่งเยอะเนี่ยครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราปล่อยให้ผู้ใช้เนี่ยใส่อะไรไปก็ได้เนี่ยครับแต่ทำให้ระบบเราไม่ปลอดภัยอย่างเช่นทำไมผู้ใช้จะต้องเวลาลงทะเบียนจะต้องมีการลง OTP อย่างเงี้ยเขาอาจจะคิดว่าOTP อาจจะไม่สะดวกกับเขาหรือเปล่าประมาณนี้ฮะเราจะบาลานซ์ยังไงให้อยู่ตรงกลางความพึงพอใจของผู้ใช้แล้วก็ความปลอดภัยอย่างเงี้ยครับอันนี้อาจจะเรียนถามคุณธนาก่อนได้ไหมคะในหมวกของธนาคารก่อนเลยเพราะว่าคงจะโดนถามมาเยอะเรื่องนี้มันเป็นสมดุลที่ต้องเล่นกับมันตลอดเวลาแล้วเราก็ในมุมคนในภาคการเงินแล้วจริงๆภาครัฐก็เช่นเดียวกันความปลอดภัยเป็นสิ่งที่ต้องมีนะครับผมบอกว่าไม่งั้นเงินมันไม่ได้อยู่ใช่ไหมฮะหรือว่าข้อมูลสำคัญหรือเรื่องเกี่ยวกับชีวิตเรามันหายไปงั้นเราก็ต้องตั้งเส้นให้ชัดว่าในสิ่งที่เราต้องรักษาความปลอดภัยเราต้องให้ถึงมาตรฐานแต่ไม่ได้แปลว่าปลอดภัยต้องแปลว่าใช้ยากเพราะมันมุมหนึ่งก็บอกได้ก็ใช่มันใช้ยากๆงั้นก็ปลอดภัยเข้าไม่ถึงทั้งหมดทั้งปวงเราเกิดขึ้นมาเพื่อคิดวิธีใหม่ๆที่ทำให้มันสะดวกขึ้นนะครับผมซึ่งในมุมวงการแบงก์ก็ทำให้สะดวกมากสักพักอาจจะมีบัญชีม้าเข้ามามีเรื่องต่างๆเราก็ต้องปรับตัวมันเลยมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีคำตอบแต่เราต้องไหวในมองว่าใส่หมวกผู้บริโภคอยู่ดีนะเพื่อให้มันสะดวกที่สุดในมาตรฐานความปลอดภัยแล้วเราก็ใช้ innovation ใหม่ๆในการสามารถปรับสมดุลนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเลยใช่มันเป็นสมดุลแต่ว่าจริงๆเราก็แค่ตีเส้นว่ามันต้องปลอดภัยนะแบบนี้ที่เหลือเราก็ต้องหา process หาขั้นตอนใหม่ๆเพื่อซึ่งสร้างความสะดวกให้มันเกิดขึ้นได้คำตอบที่ไม่ได้สวยมากแต่ว่าเป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องเลื่อนไปเลื่อนมาให้มันดีที่สุดAnd how did you do it in Estonia? I'm not even going to say just for Estonia, but two statements in the interest of time. One, I don't think it's a balancing act. User need, safety is also user need. That also has to be designed in. And secondly, you can design safety to be user-friendly. So, I mean, we can go longer about it, but I think in that sense, I wouldn't see them as other like ends of a spectrum. They can be done perfectly together, and they need to be done perfectly together. อันนี้ขอคำถามสุดท้ายได้ไหมคะพอดีเลยเวลามันนิดนึงแล้วไม่แน่ใจยังมีท่านไหนมีคำถามไหมเอ่ยค่ะขออนุญาตสอบถามครับเดี๋ยวต่อไปในภาคหน้าที่เรากำลังจะผลักดันในภาครัฐมีการใช้โปรแกรมแล้วก็เรื่องของดิจิตอลมากยิ่งขึ้นเรื่องของเด็กเจนปัจจุบันนะครับที่เขาเข้าถึงข้อมูลได้ทุกอย่างได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเช่นกันอันนี้จะพูดถึงในเรื่องของ security นะครับมันจะมีพวกเครื่องมือต่างๆในด้านไซเบอร์ที่มันอยู่ใน GitHub ซึ่งถ้าตัวผู้พัฒนาที่เป็นฝ่ายภาครัฐเนี่ยครับเขาไม่ได้มีความรู้มากเพียงพอซึ่งในปัจจุบันก็ค้นพบว่าก็ยังไม่ได้มีความรู้มากเพียงพอนะครับเราจะจัดการบาลานซ์หรือว่าปิดกั้นเรื่องพวกนี้ยังไงคือผมเชื่อว่ามันปิดกั้นได้ยาก
ด้วยความที่ข้อมูลมันค่อนข้างจะพับบิกแล้วก็เด็กเจนนี้เขามีวิธีการไปหาวิธีต่างๆครับเราจะให้ความรู้ในด้านนี้ยังไงที่สามารถทำให้มันเซฟกับภาครัฐด้วย แล้วก็ตัวของเด็กที่เขากำลังคึกขนองครับพอเขารู้การใช้เครื่องมือพวกนี้เขาจะมีวิธีการยับยั้งชั่งใจหรือว่าตระหนักรู้ครับ Do you have any experience that you could share อันนึงที่เอสโตเนียนี่หลายๆคนอาจจะไม่ทราบเป็นประเทศที่เล็กมากคนประมาณ2 ล้านกว่าคนแต่เขามียูนิคอร์นอยู่11 ตัว11หรือ12 ตัวตอนนี้แล้วนะคะก็น่าจะเป็นประเทศหนึ่งที่สามารถบาลานซ์ได้ดีพอสมควรในเรื่องนี้ Can you share a little bit how you balance that Well, this is an excellent question. I mean, in many ways, but to keep it very short. Well, you're spot on in a way. I mean, it starts from how you design the systems and service processes. A lot of it is not even a technology issue. I mean, how do you keep something like online voting secure, which is something just Estonia does, right? It's basically just like procedural features of that. So you got to, again, go think about the whole UX for that matter. That's one thing. I mean, how to do that? I mean, there are ways to also influence that. And again, it goes back to things like standards and requirements. That whatever gets built has to also live up to certain security measurement, for that matter, and whatever goes live, for that matter. But I think the key thing you're really asking for, in a sense, is what we call in Estonia cyber hygiene. Every public servant has to, in that sense, possess basic cyber safety understanding and skills. Right? Because that's where the attacks and things, bad things are starting from in many ways. You're targeted on as a person, right? And you do some mistake, things will happen then. There are other layers you can do as well, right? I mean, all the way to defending your country in terms of, incidents, whatever like that. But the ultimate thing is everybody, at least in public sector, has to be able to keep their work safe enough in a way. Same so cybersecurity you can bring to the population at large. Yes, Estonia is small for that matter, but it has been done on much larger scales as well, right? But ultimately, I want to say one last thing. Government transactions are simple and harmless enough in many ways. You can design systems in a way that the harm will be very limited. Even if you, for example, have a setup to exchange data, that doesn't mean that you can immediately, through one loophole, have access to all the data. We can go on about this. I think the biggest harm still come in people's private lives. And let's be, in that sense, I wouldn't have like a double standard of safety needs against public sector services. Actually, set their standard, have them meet that, but it has to be like extra special secure. Just to add on that, there is a tendency for governments to exaggerate what the safety requirements are. When I started back in government in 2010, the technology I was given to do my work as a minister was virtually unusable because the amount of security overload that was put on it. And I very nearly one day threw my laptop out of the window because it was driving me mad. And part of the problem was the people who did security in government weren't being challenged. They were simply saying they wanted everything to be absolutely secure. But actually, as Sim said, and most of what governments do has no higher requirement for security than quite a lot of ordinary commercial activity. And there are very often off-the-shelf solutions that are very easy to use, give easily enough, a high enough level of security and safety. But what you do have to have, and to begin with, we didn't have this. When we set up Government Digital Service, we then had the capability to challenge, to push back on what the security people were saying. So we actually got systems that were much more usable. We're talking about user-centric design around citizens, but for civil servants, the services, internal services need to be user-centric as well. And one of the things I most regret about the work we did in the UK government was we didn't start nearly early enough to think about how we could improve the productivity
and the morale of civil servants by making the technology we gave them to work with much simpler and easier and user-friendly. And that was something I deeply regret. ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณวิทยากรทุกท่านมากเลยนะคะ Panel Discussion วันนี้นี่ใช้คำว่าเต็มไปด้วยข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็เชื่อว่าจะจุดประกายนะคะแนวคิดให้กับผู้เข้าร่วมเสวนาในวันนี้ทุกท่านมากเลยนะคะเดี๋ยวก่อนจากกันนะคะจะขอเชิญผู้บริหารแล้วก็วิทยากรของเรานะคะถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีสักเล็กน้อยนะคะอาจจะขอเชิญทุกท่านค่ะยืนขึ้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวขอจัดพื้นที่สักเล็กน้อยแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันนะคะ